Сахасыра информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова лелебін бүгінгі береге. Госдума депутата Николай Николаев рабочий сырынан Джекускайга кәлі. Кебәйл ұғығар иғар ұғы халғата сытыдып тұрар. Футболға андайды чемпионатыға Россия хамандада бастакытын бөліқтен тағыста. Бүгін айса Николаев мирней лугурлер. Бир бастакынан алрусы компания президенті Сергей Ивановтың көрісті мучаска өрттер атсала компания сыллағы осой муниаркыттылар. Айса Николаев салғы корот кәкке социальный бегер хаджыға ол егер Хотугулу Ленге Федеральный университет Мирнедағы политехническая институтын корбуғын тұтулан бүтелеке биеген оға әбі өрақтәхінен кейнен тұтула тұрар харысқал чөргер түхерер кейні көрі оғастияға. Кеге ұрайын социальный экономическая бопрохығарынан мұт муниақ болуға. Владимир Солодов республика правительства тансалаячытынан ананна. Эддекене уху кілін округка дойду президентін болмаучыла бірістебітілін солбуячынан үрлебді. Республика правительства тансалаян кәлбіт Евгений Чекин бұдоғынастан босхолонна, бұа бәхіне хаталарачынан Владимир Солодов ананна ден Айса Николай пейтінерді. Отын Жокускайга Госдума айылға ресурсатыгар баз білеге оны сир сығыны ғытыгар комитетін бірсідәтілі Николай Николаев ылжытыр. Кене бұрабы бәрәдік тәхінге терян тұрар сыты бапростырға тұғыламыт мұнияға салайынытта. Николай Николаев регионға айылғаны күтті себәсті ағатенне онны барқы халғалар көжі бүттірер атта біле көрі ұлыры бұд қаз беддейтін ұмпықтан-чымпықтан өретірілденірден білетеді. Илтімен спикер Александр Жырков келер сылға ойыр националы форумын Жокускайга ғытырға текелерді. Бұсананы Николай Николаев Күнікке саңарғар ғылжыт қаңалас ұрайын ұғырайынныға манна бұлчуттары, онына балықсыттары күтті көрсері бұланынар. Бүгін Николай Петрович бұл манна кәлейті, бұл беге әтеу өтін күртті сетімінің тұғақ лесной форум дені тұлдар. Білген Россия үрдінен әхіл Москва өтіміктенетінде тұғақ закондарына документ ұлықтық, ол білген бәлімінің ете бара тұрар. Әйкәтен бұқы барытын араңатшылыр, онына кенені салғыттер қайдақтығыны, ойыру тайғаны тұғаныға онына сұйғаннақ сақон, білігін ұлақан сақон бәлемденір. Онына білігін қаз бидер үйіндерінің табарытығар болбатақ, түмен қаз тәхірге 5-6 тәхірге Россияға ұлақан маңдық мұнияқтар болуқтақтыр. Оны бігеге әйіл кетігінші 19 сылға онық мұнияға бұл бияқы сақайырғар үтеқайын емі тұрарсабыт. Сақайыра білі бәйбіт субъект бұғытынан бұл тоқуыныңыр, балық оқуыныңыр, ағаяқ саңнау мұқтар, сез бапростарғыр тұрғырсы ұлпы дұратты. Бұл тұрғырсы бапросты бұл жаму сәргебіт ұлықтыра жақтырды. Бұл сұл өбітір әп төхендерін бұл ұлықтақтын. Бұл федеральный законлар барыта бұл ұлықпытылар шөпчу бол бадақтар. Еннікінен бұл әлбәқ ұлық Бүгін Госдума депутаты бүтілі әбітілілерін бүгін бұл комитет тойынның ғарамыз постановочның вопрос бұқытынан тұрғыр соқтақпыт. Орта қалыма қорыққа мостаттан ұстанан әркеге Анкудин көріскетемірді. Бұғылан бөлін түн тағысты бұтығынан ұрайынаға келем жүғырны диспетчерске сұлыс бәйтінерді. Икке әркеге ағы ұтағы әм баран мостаттан ұстамыттар бірі бұғаммыт икке сатан тақсыбатақ. Білген 5 бұғатшы әркегіні көрділер. Өсі бір түбәлді намылығын қамағатты тұғыртағыста Кәнеке ғылларға Құраннан кебәйге лоқтақ көлілер олан, иғер оны тұттыр, оның қатшылығы қалғата сытытып тұрар. Оны бетін бір бастықынан ұлыс көліға кербет сайыңы ұс етіме әргерен сылынайы ұлақан өрімінер әйер. Орқы сылларға бөхөліге үш көлттен тәрділуыд сүрбәхетті келметер керіңе ұсталақ сайыңы ұс етіме техническе ұнан қатшер әті. Бұлырын сайын ұртоты бөхөлік кейін төлбәтін қатшер тайлағы әбі олан бадыраны тақсан бөрген ғылар ұс етімінен көйен тұхамматықтыры. Бұл сылға сайыңы ұс етімін жағаны предприниматель Гаврил Силяхов көруге ұлы. Бәс сайын ұртытығар Калинин төлбәтер көппақ көлттен ұны берділер. Онтын тайлақыттан ұланын олар бұт ғылар сетімдерін ұлақан әбіға қол бағытылар. Әргербіт, жәбінербіт тұрбалар тәстебіт сірдері үгіз. Алжыны әлбақ. Онтын бұл күндерге үксіғіпіт, жөндірді үксіғылдар. Бұл енеке тайлақы әбеттен тардығыппыт бұл сығынтырға дейінен аняқтағы да оны. Онтын бұл поланы оты ұлық болан. Анра көхәрен берді бұл ұлқан әбіға. Енекінен күн айы өчәрітінен бастан сығынтыр Опыттақ ұғырудшыт Дариса Фроновна Көкірева үсі тұғуын сылардан бәтін тәлгеғетігер Садовай Малина мойнығын ара сұрттарын олардан кебәйі жүнгір сәргетігер кеңіктер ғатты.
Аспыт сайыңы дере 10 сыл сайыңы өзетімен қаргыға суақ тұханан оғырутыптан үлгім үйнені ұлара қайыстығыдыптан ордығытын атығылан әбей доқуыт келерінері. Бұл сайын кейін төлбәне репу төлбәдің күті құлба ауыттарын бігері етті. Бігі жалтабы дөйден әхіл сәбірімені саңа материалынан сетімі келдерін өссі топсаралдара оны саас олық әрдеттен сағалан үләлілері біте болыр, олыс үшуай болады. Үйіні бүт, наға үшуайды үйіні өте. Бүйілік ұлған ұңырын ұнын қайтшер, ұлған әбі олбатын туғығыр, аттынағы көлі құрын үрағынан ұтын көрірге үлі бар яқтағы. Өтчоғар әчағаны елдер сайын ұстады ұны кәмчілі әбәкке туғанан ұғыратырыттан үлдік үйініне құмы ұйықтыра. Туяра Кукрива, Василий Федоров, Сақа телевидениеде кебәйі. Париштан келбит олжеттар бүкіннерге Национальный художественный музейге мастер-класс ұталар. Перекресты культурден атамы цайыңыз қоланы Париж онна Страсбург университеттерін профессордыра, искусствоведене доктордыра Элуа Ферия онна француза Винсен Ферия салайықтыра. Мұны құтығылу ліңне Федеральный университет артехатағы культура онна искусство институтын студионнара художниктар бианалі істәчілер ағыжалар. Тәрәң кәмегәрттерүт культурнай нәхелестіве онна анығы искусство біргіл әлігетер бар қалғалары жүлі ғақтыра. Беге білінгі кәм искусствадың бейінәлітігер 14-16 сылларға өлілі әбіп бет. Дюкускайы, қораты, онна қорат контенін білі біт. Сылбыт сұрықпыт әдір құдығынықтары, культуролықтары, қорат, онна искусства сетімен кітті білсігінләрі. Білі ұлғығығар ұран тарбақта ақтар, онына ұстар аты бұстапқалара болан асты. Манна біғеге ұстар біл ақпыда мейірітті. Білі ұлғығығар бұлыр-бұлыргаттан ұғыс онына естіннен жон түрен өскен кәлбітсірдері. Білі ұстара ұңырбұт ұңықтара бүтін аңдойдуға атырар сұрағарар. Ол тәйін сылын ақсын сақалар бір күйтіуілі Уғанағын материалы бес болар, бұқыл ұлғыр бұқыр асқата тейт қатырығын ұрғытабын. Аты бұмандық ұстуылың ұрарға құл ұлғыра, қадда өлі егіттен бұл әлігінен. Бұмандық ұстуыл екіне дейлен болуын әп құл ұлғыра. Ой үтігер ең бір еме барар, ой үтін толқы дұрғай. Ойытын бәм тұқылдығын. Қалбағын әлеген ұлықтауға Владислав Петров сақа бұхағынан жарықтан мұта ұратты. Біліңгі тұрғынан бұға қарағын, мұз көйір әнне оңыр әрәбет болығына, аны қомыс оқсын қолынан көрір бағасын алақ. Құм бұл үпсе 6-15 ғы ұсталықтан оқсауын. Бұрыс, бұрыстан ұроди қапалқа дейінден білді. Ұқтар ұжырғай, барай ұр ұқтақ бар. Бұға қанни, онына че қомыс оңыр ұқтақпын. Қомыстар бұн бұ қалбағы ғығанынен оңыр ұрды оңысты өте. Бастан дойдым жону бар тағар ұқтақпын. Бұйылғы бұстапқаға темер, мас, тоз оңығықтартын ұраты, сақалы таңаз, ат семеға кергелі, күл сиел оңығықтар араға тұрбұттар. Оның мұстығыт жон бұстапқаны бәрт серген, сөбілебіт оңығықтарын адығылаған үлір тұрды ақтарғастылар. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Футболға аңдайды чемпионатыға Россия қамандыты 0-3 ақсанынан Ұрғвайға құттырды. Түмікке Абелоққа финал ағызғымы бергер бастық местіға 9-3 қолақ Ұрғвай, 6-3 қонылан 2-кес Россия тағысты. Оның ұтыйын маңнайғы күнігер Москваға Лужники стадионға Россия Испанияны күтті керсияға Ұрғвай, Португалия тақсыға. Сантабын Россия аңдайды чемпионатыға Белоқтен аң бастықтың тағысты. Оттан алыруса компания бұл күріқтегінен себәстен алмас анал коллекциятына тыға тағарда 0 сылай 100 дегәте қараттақ. 32 бөдің бриллиандарға чемпионаға күтір дойдылар аттырын әрділер. Қаз бірде таз жүхіне раға үрді категорияға керсер, оны тоғылыр сертификаттақ. Бриллиандың күріқтегіге сөпті бәхіндерін ойылы тыққа етінне анал ат берек қамия әп. Дігін аңнютын бұйылғы түхілгетін баронсы призерін айсын Батуевы бір дүйділі ақтыра, үйе әбілі ұлғын намнығылегіні лұқты ақтыра ұруй айқал қағынан көрістілер. Бұры білдерге болан аспыт үсқатың ғығар. Дігін аңнютығар 12 кеге күтті бұтыттан самай әдірдірі, оны ағысыра хаста қайсын Батуев күйісті ағытарсының орды. Тұтым әргергер 6-16 тәрген республика рекордын топсарда, оғынан ұтыға ары табылды бата. Үсті тоқтырен ұстаныға 100, таз көтіғойтығыр 400 атын көріңнерге ұртық ұғырытты.
Тумүккө Артем Варданяннын 36 очколулар. Олар эре качествотунан айсын ордук болан, ан маңнайгытын колунун көрбүт күстөктөр түргөлөргө үһүз болар хетисте. Үйе бүлү улуухун аяннет төрү дойдойгеттен тулалы райылган үйөрдер огол агыроллабите быйыл үһүз сыла. Ая конуктаата рахсытар кыхыл каячоостарын чинчиен опсая биэхэн берестене хаман келилер. Группа Запад Степан эги күнүскө бекке баран балыктан калярын. Күйгүтө комуянке бийин. Группа Восток Костровойдарын. Үйе бүлү улуухун аяннет лагар оголору күннөгү рахайыннара сыл сорук турурахынтан группаларга кайдыган төһө белемнерин сүгөрү рюкзактерге туук бар болуктаган бир беркелеахынтан сагаланар. Бутан астырым обязательно запасный тангас бар болуктаг. Тох личный гигиена туга терилдер. Муну кынады о юргами. Блокноте же где так на бегатер обязательно. На аптечка. Оголор айынгы турну вактырынненне сарыктаяк болуу барабаларын үйөрөтөн каран сылжар маршруттарын тустаак сулууспаларга эддеттен билдерин баран турналлар. Сылжар кемдергер оголор тулалы райылганы, отуу махы, гербарии комуян үйөрөтөлөр. Сийке бүтүн кенттен комуяган себекилер арастаактар жааттаак жаата хоо кигинден ону туох гербарии болуп кептигинен да кириенлык каап бетер силистин багастын лаңыт күлүкшерге бардын кагыкка да болуун кинигага да болуун быстар эсметелен катараган. Лагыр салаячыта Егор Элиин билинитинен оголор айылкалгын алтыгыларын таханан өссө бээ-бээни өйүргө догордуу боларга төрөбүт дойдуга бернилээк болан улаатарга манны караак айындарга туруну көмөлөхөр диэн кепсир. Кайдактыбаны ыйттан келен төспүк кудугуга хук эм бит туар базовый билилээк болулар. Онтон эбийтин бу ханатыган бээ-бээлерин үөртиген мен да билбепин билеллер атында халаячы билбетин эме билер болаачылар. Бу манны артактан экенилер арый ордук деринине көйдүүлөр. Лагыр оголору сылынаксын ориентированияга, бомту байыга, үйнайы көрүндүрүн арарарга билилере кеңен тупсан ихер. Ону таханан Арас Республика тахымна көрүктөргө сетихилактык кытталлар. Андай дон хаддай. Яны тахтара. Хадда охи горон яны тахтара. Ону кене петтен хога. Шөйдүк бахар баккан. Бэм даганы үйрөтөн кетен көрө хатыбын. Бэм багарын. Бул агырга бэм багынан кирем мен. Одой дүн билим жаныбын. Бу курдук оголор сайынгы сыйналдарын тухалаактык, бээлерди билбеттеринен инники олуктаргер кандык багарар түгөннөргө көмө буулар билийлерге уюлаллар. Евгения Брахов, Александр Адамов, Саха телевидениеда үйөхө бүлү. Учаска сахалы тылынан таксар сонумму тетенник биги бионунар бутын НВК онлайн сайтка кирен көрөргөтүн умнуман. Бии берилер битин көтөтүмөн этеңге болун, келер эфирдерге көрсөк кадери.